Allah üç adamga nazarı menen nazarın dağı taştabaydı. Onday bu pendem, bul jaş körgön süyüktüm emes, nazarın dağı taştabaydı eken üç adamga. Al üçtün birincisi Atenesine ak bolgon. Ak degeni ne özü? Ey balam sen ak kıldım, ey kızım sen ak kıldım deşemez. Demek deşemez, bu söz menen açemez. Atanızı kor kılıp ıylattınız. Apanızı sızlattınız, ıylattınız. Bol da oşol jesitü sizge. Kudanı urganı oşol sizde. Koytam ne, Kuday Atenesilerge ak kıldım diye eşkaçan ayta albayın. Al söz ozuğa dağı kevetse özünün balası. Бирок Атенин сыздатып, кордоп, кайга салып, тынбай көзүнө көз жаш алып келсеңиз, сиздин ак болгонуңуз ошол да. Разы эмесмин деген сөзү сизди жерге киргизиш керек. Атенесине алайып караган мээримдүү болбойт дейт. Бүгүн канчасы Атенесине алайып карайт? Ошондой эмеспи? Ал эми экинчи түрлүү адам тынбай арак ичет. Үзбөй арак ичет. Суудай ичет. Аллахтын назары менен да карабай турган экинчи адам аракты тынбай ичкен адам экен. Арактан не пайда таптың? Күн сайын ичтиңиз, ичтиңиз. Балаңызға тура емес үлгі болдыңыз, тәрбие бере албадыңыз, шерменде болдыңыз, айылды алкаш деген атқа қондыңыз, келешегі, балаңыздың келешегіне, қызыңыздың келешегіне балта чаптыңыз, жетішеді ме, тоқтатыңыз еме. Аллах назары менен да қарабайды екен алкашты, тынымсыз арақ ішкен адамды. Арақ дегенде көп айтам, себебі арақ ішкен Tanıştar mende öte köpte. Belki bul söz jetip kalar. Jüreğini seslentip, jüreğini tükürüğünde uktap jatkan jüreğini uygutur. Degen maksatta. Allah nazarı menen da karabayt seni. Sizde arağı içken adam. Alem üçüncüsü millet kılgan. Мен сені оқытқанмын. Милет қылады қой. Баяғы шардың айылдағы жейіні шарға келіп оқыса, студент болып қалса, мен жетірдім, мен кетірдім, ішірдім, жейінім, ордыңды біл, деп сөйлейді қой. Туғандары болсын, башқасы болсын. Орысияға мысалы, бір інісі барып қалса, шарды мен білемін, мен сені ұшында қығанмын. Мен болгонда сен бойт элең. Деп сүйлөй берет, милдет кыла берет да. Кылган нерсесин, кылган жакшы иштерин милдет кыла берет. Мында сооп дагы болбойт. Аллах назар менен да таштабайт экен, кимди кылган ишин милдет кыла берет. Сооптарын жок кыла берет. Аллах ушул үч топ адамдын арасында кылбасын бизди. Allah özü saxtasın. Onda çörüdüğü adamlardan özü saxtasın. Men kebirlerde uqqamın ışıl Atenesi'ge planca 1000 dolar aksa taştap, siz meni bakkanınız çütüğün oytup, bakkanınızdan başta ışıl jaşıma çeyin, uşunca son akça bulatken, mınca 1000 dolar bulatken, bir meni uşunca bulatken, mına uşunca akça, yemiz siz başkasız, men başkamın dep, enesini taştap ketkendir var eken. Арақты іше беріп, іше беріп түкірсе қан түкіріп қалғандарды оқығанмын. Милет қылғандар өте көп болған. Біз дағын студентпіз, біз дағын студент болғанбыз. Оқығанбыз, жастығымыздан бері әр жерлерде оқып жүреміз. Өте көп милет қылғандар болады. Қылған жақсылық анығы, тура. Бірақ қаншалық емес.